kadom do nanglitum pini nang dupan kiwan pi lake important o nanglitum mathama ani wang ahut pen itum kudar long lang abong kenam pen kejun ahut pen ke itum phan phere meme kisung do Penang anatum Arni aturong Kok Alang si kenam pen kejun atum do bonta laso asap so ke chok chipenta I ok ipran phan kana hok thepik do lasi Arni aturong kibi Kok Alang abong mineral water kejun pen Kopi akisung doji Kopi lo phere mimi ason lada kidoke lasi pini laso video long laha alam puthak thanpon sina athe non ki phang ok apor barla apor ke lapuson matha thepin pen kenam atum dopik lasi pini laso video long laha alam thanpon sina tangte video le pangcheng no non ke phang ok apor kadokave lang ke kenangsot every minute sta hong ke dam ahut lapen ke kijui ahut stame Arni ke so pik pen jok kulat along lang nam pik pik penang anak kulat ke fridge ka videt pen jok hong si bikok ti direct Arni atur along laso pen penang atum ke lason alang si kenam pen kijun atum do bonta Labangso alang lake lang chemical lo mineral water kalilo lake chemical poison lo ihur isi elong arong pen rina pu inut alo sodo alang ke do arong lake asap suwe lapen hadak thang development ta ve kimisen ason ta ve barla ahut arwi kijang u pen jok Labangso arong pipe alang stame chi hopik pik lapen ke ring alang stame chi hopik pik an hada laso pen alang kulat along si Arni wang lang abong chunam nam lo Labangso arong kadokave kiduk det atum sesi lapen ke arong stame bihe thang development ta ve laso pen fridge sitame hada ka videlo laso pen lang abong bang Arni wang ta Arni aturong si bikok kitilo Penang anak ciklo pi rina bang aok ring me menang pancing lo period sitame update tilo lapen ke aphu cutting hai dolo lapen kai ke apor sitame kilak hap asom do koglo ame thanga mata chichini ne Kopi koson pen lo mapo lapen ke hospital dam lo doctor sitame alang ahok akiso bang ke hatum ta chini ne delo ani si inut ok pran kilang bang health worker hala so arong gong dam lo rat atum phan free pen kisu kilang check up ji phan haso ahut rina sitame check up dun lo anke alang kisu alam the charjulong lo chichini lo alang kai kita Arni atulong kibiber alang abong si kenam pen kejun vel pen apot a hormones bang pahino dak lo health worker bang alang phangthan lo Arni atulong kibiko alang abong alang lake lang chemical lo lake chemical si chiplang lo lasila dak pen rina bang stame lason alang kejun bang ington ko ahok pet pen na puson alang abong kuson si chemical ka chiplang thek lo plastic bottles mate plastic abong lake chemical pen si pinchong BPA lapen ke phalets pupen laso a plastic abong jong si Arni atulong bikok lapen ke kisu lu putang te chemical bang bong alang long lo kachimek jonji laso alang jong si kijun lu putang te I ok aluna lo kisu kilong namji kahino donji laso alang ophan ke endocrine disruptor pusipu means itum e ok arlo lapen ke e hormones hahalong lo kahino ji nang disturb ji itum a hormones itum a ok phan pinang anang ki control do energy mood growth reproduction lahas tame e hormones pen lo bonta laso chemical jong si itum a hormones long pahino dak pa effect lo plutang te cancer risk ha itum long po lapen ke low fertility usu ke long ji phans tame chance kom hek po lapen ke kai ke amat tame e ok kilak hap tiredness bang ke dokok pom ke Arni ke so ahut ason mate 30 degree ahut antame laso alang abong hong ang talong bidun ko plutang te 1 hours antame BPA level bang ansu sesi lang along chimix don jipusipu BPA chemical alang kijun det lapen ke kichulong pen jok breast cancer me pinang anthe dung do po laso a chemical alang lake itum munit phantot kali event marat api phams tame effect pusipu lasila puson akisung gipo lake la innovate kali kapre tum antame la puson dope semet la puson alang kijun long lake barla ahut hello pinang an hong bahira kidam ahut bonta rada tumbang la puson phan adi pilale matha ledle lapen ke Arni atulong kiro alang chot kalilo jasemet ke lang ki paso tang plastic abong long ki thais tame isilo inut Rajasthan long vinod pomnits tame phulo alang ke truck driver alang sai ki bar ahut lang abong nampon po alang long truck long tibipon ko lapson titilo truck lake AC avelo lapen ke agari pen amasi sojoy pik hala engine ki sojoy pen ajo long journey ke vek pen engine I hit pot kaita langabong bangke a omluk sopoi titilo laso lang si kijun nang ver pen ajo alang cancer nang long lon ke lapen ke low stamina aphu cutting ha hanang dolo anke alang stame check up dam lo chemical ki chulong pen ajo lo pusi resort nang klang lo
Mantune itum amat stame plastik abong long lang kisol pen kisa lang kijun jondo. Ala so kijun ahut ang nimbang asap so nem so hilap sondodo. Halake chemical kachi mix duno. Cigarette biri gemong liver kidney sinang hinoji. Stame itip ke memen hino pitpe pejo pes na hinoji. Apuson thak chi labangso alang pen stame pejo pes sinang efek ji. Lasi itum kadokave ta kachiri kenangsot. Jasemet kulat along lang abong so poy a omluk plote itum nam dia nangji. Lapin ke nang lang abong kaita Arni atur ke biri abin si binangji. Kang sama hut ason langka ke itum kenangsot. Stame haso hut plastik abong pen kali still lapen ke glass pen nangji. Kulat along lang abong Arni atur si bikok potang te halat tum apan stame itum ke than po nangji kenangsot. Tasi pini itum kalau kavita kachiri nangji alam che than lo lasi labangso kachiri alam nanglitum MEC nanglipuria don rap tum pan share vek tha. Lan hello pinya video tangte next video long la itum chitong nang. Thank you so much, bye bye kardom.